Saya, Kirani Akila Budiman, akan membacakan sinopsis Tari Kreasi Patriotisme, Burung Garuda dan Bambu Runcing. Tarian ini menggambarkan semangat perjuangan dalam merebut dan mempertahankan kemerdekaan Indonesia. Diawali dengan kemunculan burung Garuda, simbol kekuatan, keberanian, dan cita-cita luhur bangsa. Di tengah suasana yang penuh tekanan dan ketidakadilan, muncullah para pejuang rakyat dengan senjata sederhana, bambu runcing. Dengan keberanian dan tekad yang membara, mereka berjuang tanpa pamrih demi kebebasan tanah air. Gerak tari yang dinamis, penuh semangat dan tegas melambangkan pertempuran, kerjasama, dan keteguhan hati dalam menghadapi penjajahan. Puncak tarian menggambarkan kemenangan dan kemerdekaan, ditandai dengan kibaran semangat Garuda yang melambung tinggi dan bambu runcing yang diangkat dengan penuh kebanggaan. Penata tari Andi Ahda Aulia Insani SPD, penari Siti Naila Mahmud, Raihana Malika Putri S, Andi Natsifa Edelweiss, Andi Khairen Amanda, Fahriya Mumtihani. Penata musik Muhammad Fajar Islam SPD, penata busana Nur Fadillah SPD MPD. Pementasan tari kreasi patriotisme Burung Garuda dan Bambu Runcing yang dipentaskan